Diyos marinaga tabi sa Indo, haligdi sa Shanas Farmhouse. Nag-uran ka subanggi, kaya ngunyan medyo kalmado ang panahon. Dahong gayong mainit, ang araw na kaaging aldaw. Garo baga so dagiton sa init. Ano, kamalaniton sa kublit. Pero ngunyan, banayad sana. And igwaning ko yan, igwaning duros. Kaya namamatian mo itong preskong simoy ng hangin. Ano? I hope na okay ka mo dyan sa lugar nito kung nasa man ka mo niyan. You may be wherever you may be. Wherever you may be. Wherever you may be. Wherever you may be. Masakit na baga mag-English. Adi, lalang tama ko uman itong native tang. Ako talaga masunod ko na nagbibigol ta. Yan ang sa kuyang kinasanayan na tataramon. Sungon yan, ano baga ano, grabe so pig tang init kan mga nakaaging aldaw. Mas kaya kan man aging bulan, ano halos diretso kaya ang init sa lugar mi. Naririsa ko sa mga ayam mi, sa mga taman ng pets din na sige sa nang halhal baga ano. Bete na nailing ko sa luwas, naghihingal talaga sinda. Tapos siging inom ng tubig, talagang pati sinda mati ang epekto ng init ng panahon. Kaya ngunyan, plinano ko nakarigusan sinda. Tanganing mapreskohan man sindang lawas. Iba na yun daw ako sa pagkarigo sa mga taman ko. Iyo.